Aslem Rebbi fell-awen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ deg la vidéo tis 92 deg sselsla Rwu Taḍsa, mazal ad nettkemmil did-wen tinecraḥt imi mazal tellim did-neɣ. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tefkim afud igerrzen s les j'aime, s les commentaires d l'abonnement ijdiden. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, yyaw ad nebdut tinecraḥt. Ad zwireɣ deg tseḍsayt n d aglaw, ussan-a kan i tt-sɛeddaɣ. Akken i d-nniɣ deg yiwet la vidéo iɛeddan, win ur neɛlim ara ad iɛlem tura, nekki lxedma-inu n tidet d aselmad deg uɣerbaz, d ccix n lakul. Ihi deg uɣerbaz-nni anda xeddmeɣ, tella yiwet n tselmadt, d taqcict d tameẓyant teɣɣar préscolaire, mi qqaren la crèche. Deg leɛmer-is ur tettɛedday ara 5 iseggasen. Axxam-nsen neɣ amezduɣ-nsen iqreb ɣer lakul. D acu kan, gar-asen yiwet n tiɣilt, yiwet n la colline ɛlayet acemma, ma tella deg uxxam-nsen ur tettwali ara aɣerbaz, ma tella deg uɣerbaz ur tettwali ara axxam-nsen, alma tejba i tiɣilt-nni. Lḥaṣun, tettwalim ussan iɛeddan tuta-d kra n lehwa neɣ ageffur, ad iqewwi Rebbi lehwa n ṛṛeḥma ncallah. Azekkuya-nni tella tugut, le brouillard, nekni deg tama-nneɣ neqqar-as aɣemɣum. Tanelmadt-agi, taqcict ay d-nniɣ akka d tameẓyant, mazal ur tessin ara tuffɣa, ur tessibɛid ara ɣef uxxam-nsen aṭas, anagar i d-tettas ɣer lakul. Ass-nni deg wacu i tella tugut, mi teffeɣ deg uɣerbaz, nekki ṭṭafareɣ-d deffir-s. Akken kan i d-jbiɣ i tiɣilt-nni, walaɣ-d taqcict-a meskint terwi imeṭṭawen, tettettru. Nniɣ-as: "D acu i kem-yuɣen a yelli? Iwacu i tettruḍ? D ḥedd i kem-iwtan, neɣ d aɣelluy i teɣliḍ? D acu i kem-yuɣen a yelli?" Si yiɣil s wamek i tessawal irna-s imeṭṭawen. Tenna-k: "Ulac-it uxxam-nneɣ, ulac-it uxxam-nneɣ." Aziɣ-nni mi tejbi tiɣilt-nni ur d-ittban ara uxxam-nsen, iffer-it le brouillard neɣ tugut kan tedhec, tenwa i dispari. Taseḍsayt-agi teḍra s tidet i yiwen wergaz yuɣ snat lxalat. Yiwet n tikkelt ruḥen ad siklen neɣ ad safren i wid i d snat lxalat-nni ɣer la gare routière. Ihi deg teswiɛt-nni mi ttrajun ad d-yas lbus ad rekben, tɛedda-d zdat-sen yiwet n tmeṭṭut d tamattart, teṭṭalab ṣṣadaqa. Mi tmudd afus-is ɣer urgaz-a i d-iwin snat lxalat ur s-d-ifki ara. Tɛedda tedɛa-yas-d s ccer, tettɣil ur s-d-isel ara. Tenna-yas: "Ad k-tečč ǧahennama ncallah." Irra-yas-d, inna-yas: "Ula ara tedɛuḍ, aql-i nezzi-s." Yiwet n tikkelt ḥeḍreɣ lǧanaza, iwwi-d Rebbi qqimeɣ-d zdat yiwen umɣar d ameqqran. Ahat ad iɛeddi deg 80 neɣ 90 iseggasen deg leɛmer-is. Ilsa-d aqendur neɣ tajellabt d tamellalt akked uɛeṣṣab neɣ d agennur d amellal daɣen. Xersum nekk ur t-ssineɣ, netta ur yi-yessin. Kra kan akka nekcem deg tmeslayt. Lemmi d-isteqsa d acu d lxedma-w, nniɣ-as d ccix n lakul. Ibda imir ittɛawad-iyi-d f leqraya n zik-nni, f inelmaden n zik-nni, f iselmaden n zik-nni. Inna-k nekk cfiɣ nezzeh zik-nni amek i llan inelmaden ɣer iselmaden-nsen. Asmi illa leqder tella leḥya. Jjam aqcic izmer ad s-d-irr tanaqebt i ccix-is. Inna-k zik ɣas akken nettɛic deg lqella, lameɛna ccix-nneɣ nettbuddu-yas. Nettawi-yas-d ifessasen neɣ iḥbuben, nettawi-yas-d tiɛeqqayin, nettawi-yas-d timellalin. Surtout deg teswiɛin n lmunasabat, am leɛyudat, am uderyis, am nnayer, nettaǧǧa-tt deg tɛebbuḍt-nneɣ, nettak-as-tt i uselmad-nneɣ. Inna-k cfiɣ nezzeh i mma mi ara yettefk akka lḥaǧa ad tini efk-as-tt i ccix-ik, akken ara d-irr lbal-is ɣer ɣur-k ad k-isseɣer akken iqwem. Inna-k teqqar-d lawed ccix am tfunast, efk-as kan ad k-tefk. Nniɣ-as iqwem, umbeɛd ccix yuɣal d tafunast. Inna-k yiwet n temɣart meskint d taɛeẓẓugt ur tsell ara. Iwwi-d lḥal truḥ ɣer ṭṭbib tettraǧu deg la salle d'attente. Deg teswiɛt-nni teqqim-d yiwet n teqcict qbala-ines tetteffeẓ chewing-gum. Tamɣart-nni tettɣil taqcict-ayi tettmeslay-d did-s. Inna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a yelli, ulac imeẓẓuɣen, wala ur d-sliɣ i wawal." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Cellaḥ Ɛebdelɛaziz seg Truna, Ṣedduq, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Dda Ɛebdelɛaziz. Inna-k yiwen d ilemẓi, iruḥ ɣer lbiru de recrutement i l'armée ad isɛeddi la visite, ma la t-qeblen neɣ xaṭi. Mi d-yuɣal s axxam, temmuger-it-id jida-s ɣer tewwurt. Tenna-yas: "Amek i k-d-nnan a mmi?" Inna-yas: "Nnan-iyi-d bon service a mmi." Yiwet d taǧaret-nsen, mi tesla yuɣal-d, tekcem-d ad testeqsi amek i s-d-nnan deg l'armée, ma la qeblen-t neɣ xaṭi. Tenna-yas i jida-s, tenna-yas: "Amek i s-d-nnan i mmi-s n mmi-m?" Aziɣ jida-s-ayi meskint ur tefhim ara d acu i s-d-inna mmi-s akken s tefransist. Terra-yas-d, tenna-yas: "Nnan-as-d isbuṣ-ak Rebbi a mmi." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Bakli Uzeɛmuc seg taddart Yiɣil Yilef deg Uqbu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Bakli. Inna-k yiwet n temɣart truḥ ɣer ṭṭbib, umbeɛd mi s-isɛedda la visite, inna-yas: "A yemma, i kem-ihelken d lemleḥ." Terra-yas-d temɣart-nni, tenna-yas: "Ihi telzem-it tkeffart ur iɛawed ad iṣerref deg ufus-iw." Tettɣil iqsed-d bu tḥanut-nni deg taddart, isem n twacult-is Lemleḥ. Tayi d taseḍsayt nnaṭnin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Bakli Uzeɛmuc. Tanemmirt-ik d tameqqrant tikkelt nnaṭen. Inna-k yiwen wergaz ittzuxxu aṭas s mmi-s, Iqqar-asen i medden mmi intelligent, d uḥric yiwen ur s-izmir. Netta ladɣa mmi-s d agermum kan, ur ittewwu ur itteknaf. Yiwen wass iruḥ ɣer temdint, netta akked mmi-s, imlal d yiwen wemdakel-is yuɣal deg ssuq. Inna-yas: "Ṣaḥit ay amdakel." Win irra-yas-d: "Ṣaḥit." Inna-yas: "Ha-t-a uḥric-nni f acu i k-d-mmeslayeɣ akken. Ma nniɣ-ak intelligent, intelligent s tidet, mačči d lekdeb." Amdakel-ayi-ines i d-yuɣalen akka deg ssuq, ibɣa ad ijerreb aqcic-ayi, iɛedda isteqsa-t. Inna-yas: "Awa, ay d-tiniḍ ay uḥric d acu yellan deg uṭellaɛ-ayi i d-ddmeɣ akka, ad k-d-fkeɣ zzi-s agazu." Irra-yas-d uqcic-nni, inna-yas: "D ddellaɛ." Tiyi d kra n tseḍsay d timeẓyanin, kra iceyyeɛ-tent-id gma-tneɣ Mayas Roman, kra d Dda Lɛerbi Ɛezzugi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Nniɣ-ak yiwen iṭṭef-d la photo terwel-as, wayeḍ tebzeg tiṭ-is ifesser-itt. Yiwet n teqcict iɛjeb-as lḥal tezweǧ did-s, wayeḍ-nni iɣaḍ-it lḥal ixelleṣ-as lqahwa. Taseḍsayt-ayi sɣur Dda Lɛerbi Ɛezzugi seg Bgayet. Tanemmirt-ik a Dda Lɛerbi, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniɣ-ak yiwen wass asmi lliɣ d ameẓyan ɣɣareɣ deg uɣerbaz, aselmad-nneɣ n tefransist isekker-d yiwen uqcic isteqsa-t-id. Inna-yas: "Amek i s-qqaren i sbiṭar s tefransist?" Nniɣ-ak ladɣa aɣerbaz-nneɣ izga-d zdat sbiṭar. Anelmad-ayi ibedd kan issusem, ur issin amek ara s-d-irr. Akken daɣen inelmaden nnaṭnin s umata ur ssinen ara. Taswiɛt kan irra asekkud-is ɣer ṭṭaq, ibɣa ad d-iwali taplakt-nni deg sbiṭar amek i yura. Lemmi t-id-iẓra yiwen uqcic nnaṭnin ibɣa ad ikupyi, iɛedda isqarreṭ-as i ccix-is. Inna-yas: "Hôpital!" Aselmad-nni ifreḥ. Inna-yas: "Bravo, aɛṭik ṣṣeḥḥa, tufiḍ-tt-id." Taseḍsayt-ayi daɣen sɣur Dda Lɛerbi. Nniɣ-ak yiwet n tmeṭṭut deg Bgayet, izger urgaz-is lebḥer, iruḥ ɣer lɣerba, iqqim iɛedda deg 20 iseggasen aya ur d-iban lexber-is. S teqbaylit qqaren-as ijaḥ. Ur d-iceyyeɛ idrimen, ur d-iceyyeɛ tabrat, ur d-itilifuni, ur d-iweṣṣa medden. Ḥedd ur iɛlim anda yella, ma deg Fransa neɣ deg Legliz neɣ deg Ṭṭelyan neɣ deg Marikan. Tameṭṭut-is meskint ur teẓri d acu ara texdem, truja, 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 ulac. Tɛedda truḥ ɣer ugezzan, neɣ uderwic akken i s-neqqar deg tama n Bgayet, teṭmeɛ meskint ad tsebbeb ad d-ibin wergaz-is, ɣas akken igezzanen ula ara s-d-xedmen. Lemmi tewweḍ ɣer ɣur-s, teḥka-yas-d aɣbel-is, inna-yas-d uderwic-nni: "Ilaq ad tawiḍ akka kra uqeccuc i yettlus, d aserwal, d tablust, d tajakiṭ." Tenna-yas tmeṭṭut-ayi, tenna-yas: "Yesɛa," tenna-yas, "lameɛna wellah ma ttwalleheɣ ur d-wwiɣ ara, alma uɣaleɣ-d kan tikkelt nnaṭen." Lemmi d-tuɣal tikkelt nnaṭnin, tewwi-d aceṭṭiḍ deg teblust-is, neɣ deg la chemise-ines, ibda imir ittɛezzim f uceṭṭiḍ-nni. Atan isuṭ, atan idɛa, atan iqra-d Leqran, atan istemtum, lemmi d taggara inna-yas-d: "Atan ad kem-d-beccreɣ a tameṭṭut, ur ttɛeddayen ara 15 n wussan am d-isṭebṭbeɣ tewwurt-im." Tefka-yas imir lexlaṣ, teffeɣ-d s lferḥ d ameqqran. Teqqim imir tettraǧu, imeẓẓuɣen-is ɣer tewwurt kan wara d-isqurben. Lemmi ɛeddan 15 n wussan, iwwi-d Rebbi, par hasard, isṭebṭeb-d yiwen wergaz ɣer tewwurt. Tin tneggez ɣer tewwurt ad teldi-tt, deg wul-is tefreḥ, tenwa ur ixtar urgaz-is. Lemmi teldi-tt kan tufa d argaz ur tessin deg leɛmer-is, mačči d argaz-is wayi. Tekker testeqsa-t: "Wa k-ilan kečči, menhu-k? D acu tuḥwaǧeḍ?" Argaz-nni ttmeslay-d did-s s yiwet n tutlayt ur tessin. Ma la d tagnizit neɣ d tafransist neɣ d taṭelyant, lhu ur tefhim awal. Lemmi d-nnejmaɛen akk medden ɣer tewwurt, lǧiran, imsebriden, illa yiwen zi-sen yeɣra, issen tutlayin nniḍen. Iṭerǧem-as-d imir i tmeṭṭut-nni. Inna-yas: "Iqqar-am, nekk d ameddakel n wergaz-im acḥal n ssna-ya, fkiɣ-as-d tablust ɣer ɣur-m ay tella." Ziɣ aderwic-nni iruḥ-as rriẓu, iɣleḍ deg ladris. Nniɣ-ak yiwen d afellaḥ d amsedrar, iṣubb neɣ ihwa ɣer temdint, isɛa kra n lecɣal ahen d-iqeṭṭu. Lemmi d-iɛedda zdat yiwet la vitrine, iwala-d zi-s rriḥa, ikcem ad d-yaɣ. Netta ladɣa taḥanut-nni spécial i rrwayeḥ n tmeṭṭut, netta ur ittwalleh ara, meskin ur issin ara. Ibda ismuqul akk ɣer tqerɛtin-nni, yufa mkul zzey. Bab n tḥanut-nni icukket belli iɣleḍ. Inna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a gma-tneɣ, ad k-d-swillheɣ." Inna-yas: "Wellah rriḥa n yergazen ur tt-sɛiɣ." Irra-yas-d imir. Inna-yas: "Safi kečč d rrxis." Iɛawed daɣen Dda Lɛerbi f yiwen uselmad, isseḥfaḍ-asen taṣuret i yinelmaden-is. Nniɣ-ak akken i dhan merra lwacul akked uselmad-nsen deg tṣuret-nni kan, yiwen unelmad iṭall ɣer ṭṭaq, iẓra-d yiwen uxeddam n la commune yettwassen s tnecreḥt, qqaren-as Lḥusin la commune. Iɛedda inna-yas i umeddakel-is s tuffra, inna-yas: "Atan Lḥusin la commune, ah." Umbeɛd kan ttminǧaɛen akk, wa yeqqar i wa: "Lḥusin la commune", tekker tmeslayt dinna. Ula d ccix-nni lammi s-sɛerqen taṣuret, inna-yas: "Lḥusin la commune, bismillahi rreḥmani rraḥim." Inna-k Dda Lɛerbi daɣen, inna-k yiwen wergaz isɛa-d mmi-s d ameẓyan, meskin yehlek psychiquement neɣ moral, ur ẓriɣ ara amek akkenni. Ugur-is neɣ lproblem-is, mi ara d-ittmeslay, iqelleb lehdur neɣ isseɛraq-ihen. Amedya, mi ara yebɣa ad d-yini matalen iqerḥ-iyi uɛebbuḍ-iw, ad d-yini iqerḥ-iyi uṭar-iw. Baba-s idda fell-as i wakken ara t-iṣwanyi. Ur iǧǧi ṭṭebbat, ur iǧǧi sbiṭarat, lameɛna ur s-d-xdimen kra. Iɛedda isezger-it ɣer umaṭ-ihin ɣer Fransa. Mi d-yersa dinna, issuter lammi d-yufa spécialiste f lehlak n mmi-s. Lḥaṣun, spécialiste-agi ixdem-as acḥal les séances lammi yeḥla. La séance taneggarut, baba-s n uqcic-agi yesteqsa spécialiste-nni. Yenna-yas: "Lhar bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ a docteur amek i s-d-yusa lehlak-agi, amek i ttwil ad t-iḥader umdan." Iɛedda ṭṭbib-nni yebɣa ad t-id-issefhem, bac ad s-yini kullec, kullec d aqerruy, taswiɛt iɣleḍ. Yenna-yas: "Teẓriḍ a gma, kullec, kullec d iḍarren." Aziɣ mmi-s-nni yeḥla, isenṭeḍ-as lehlak i ṭṭbib-nni. Di taggara, ur d-iniɣ yiwet d taseḍsayt, yerna tesɛa lmeɛna daɣen. Issawel-d yiwen deg tejmaɛt, yenna-yas: "Tɛelmem belli d l'estomac i yellan intelligent, i iḥercen akter uqerruy?" Nnan-as: "Amek akka? Yak d aqerruy i yettxemmimen." Irra-yasen-d: "Yak teẓrim l'estomac mi ara tefreɣ tesseɛlam bab-is s laẓ. Ma d aqerruy mi ara ifreɣ ur iɛellem ara bab-is." Akka ayetma, newweḍ-d ɣer taggara la vidéo tis 92 deg sensla Rwu Taḍsa. Ssarameɣ ɛejbent-awen tseḍsayin i d-newwi tikkelt-agi. Ma iɛjeb-awen leqdic-nneɣ, ur tettut ara s les j'aime d les commentaires n lɛali. Ma d widak ur ɣ-nessin ara deg wayen iɛeddan, tura kan i tt-id-ufan la chaîne Yessin TV, ad wen-d-iniɣ ansuf yes-wen, ttekkit deg unanay-nni zdat l'abonnement i wakken ara ken-isseɛlam i kra umaynut i d-iffɣen deg la chaîne-nneɣ. Ad rnuɣ ad sɛelmeɣ ijdiden belli xedmeɣ-d iɛedda deg 90 les vidéos n tseḍsayin mbiɣir tiyini, ssutret kan fell-as deg la chaîne Yessin TV ad n-tafem ma tebɣim ad n-twalim. Ma tesɛim tiseḍsayin ilhan, gerrzent, tiseḍsayin tirna d tijdidin mačči d tiqdimin, ur ɛeddant ara yakan deg la chaîne-nneɣ, ceyyɛem-aɣ-tent-id ɣer les liens ara tafem seddaw la vidéo, Instagram, Facebook, l'email. Neǧǧa-yawen lehna, ar la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Issin.